Enne kui me lähme järgmise loo juurde, astun ma siia lavale ja luuletan teile ühe luuletuse, mida ma olen siin laval siis luuletanud. Pool luuletust tuleb nii, nagu ma vanasti siia lavale läksin. Pool luuletust tuleb nii, nagu ma täna seni olen jõudnud. Kuidas on selg sirgu läinud? Ma olin selline. Kui ma ükskord olin 65, siis sai vanemada 72. Oli titadele vesi selge see, et siis tema jõust käis üle minu jaoks. Annan näpu plaksu, kui ta hakkab imema oma pöial. Ütlen, sööd mul hinge seest, kui mul külalised on ja minema. Mõirga naerda, kuidas hammas tuleb talle eest. Oma ratast talle ilmaski ei anna ma. Ega näita loomamargi albumit. Lähen kinno, suure, ilusa sõbrannega. Öelgu veel, et kasi oma tuppa titt. Ma olen siin. Ma olen kohal. Mu keha väriseb. Aitäh. Aitäh teile. Te olete praegu kõige selle juures, et mina julgen olla siin.